go tsetsa taba e pele re buisana le mosekaseki wa dipolotiki tate Elvis Masoga ba Masoga re a le amogela ana le bona o ka re Arthur Fraser o tla go gotse wa tuka molatong o a butse go kgahlanong le mo presidenteng awa lerna re amogela madume re le tamishe le ba bore ka moka ba SABC news re ba dumedisha go na le dilo tsoko tse le gore ga di fetega botse ka ditatofatšo tšeo di tswellang ka ena ntate Fraser go ba ne mengwaga e mebedi fetile tiragalo e a bolelago ka yona go ba e latofatšang ena ntate Fraser e le gona e fela nako e ka moka o be a gomotse o iputse gore na o ba gomoletšeng iputse le gore le ba sekaseki re iputse ge e le gore e na le nnete na o ba gomoletšeng ene se sengwe gape re gopola gore go na le molawana re o bitsa gore ke National Strategic Intelligence Act e bolela ka merero ya tšahlodi strategic intelligence le intelligence gobane re a tseba gore ntate Fraser e be le molaodi mogolo wa lekala la State Security Agency tšeo di laolang tša bohlodi diphiri ka Afrika Borwa ene molao ke bolelang ka no tloga o bontšha gore ge o le moetapele wa lekala la tša bohlodi o swanetše go khupa diphiri tša gona bophelo ba go ka moka wa swanela gore go etswa wa thoma go di rekiša kae kapa kae mo tsepelang go le ge ga ke tsebe gore tše di bolelang ke ntate Fraser ke nnete ba se nnete mara ke bona o ka re di bea tšhireletšo ya Afrika Borwa kotsing kudu ka maatla gobane naga e nngwe le nngwe mo lefatsheng gore e bolokege e swanetše gore e be le diphiri tše e leng gore ya di hlokomela re sa lebale gore Fraser yo ke mokomišenare wa pele wa ditirelo tša tshokololo ebile o ile a sola kudu ka go lokolola go le go mo presidente wa pele Jacob Zuma go le gong ka parola na ka ba taba e ya gage le president Ramaphosa e ka ba ena le fetlana la sepolotiki ka gare a ke re lo go ka tšeletša mang le mang ka Afrika Borwa le gona ba gononela gore o ka re ntate Fraser o ka re o raloka dipolotiki tša mo presidente wa pele ntate Jacob Zuma gobane o kgona go bona gore ke magato a mmalwa e leng gore ntate Fraser le ge bentše sa le molaodi wa makala a tša tšhireletšo le bohlodi ka Afrika Borwa a tloga ba molaodi wa lefapha la tša dikgolego correctional service president Jacob Zuma wa pele ba feleletša a etswa kgolegong a ntšha ke ena ntate Arthur Fraser so batho ba iputša le rena ra iputša re le ba sekaseki nago kgonagalo e gona ya gore ntate Fraser a ka be a raloka dipolotiki tša mo presidente wa pele Jacob Zuma kgahlano le presidente Ramaphosa na ene ge e le gore ke nnete ga e leše di wela gobane gono ke go fe mohlalo o mokaone wa ga Matlawa motho o molomong o na le doctor ya gage ngaka ya gage e le gore wa ya ko tleliniking goba ko sepetlele o swara diphiri tša gago o tsebe dingaka ge ba ithutela ba ba rutile gore diphiri tša molwetši o santse go phele o di swere le go ka bja lengwa lenyalong kae kapa kae ga wa swanela go di tšweletša diphiri tša bolwetši bja batho ba e le gore ba tla go wena o le doctor bjalo ka mokgwa a e diagalang Arthur Fraser e be a na le maikarabelo a go swara diphiri tša Afrika Borwa gore Afrika Borwa e bolokege mare se se tšhošang ke gore ka bane gona bjale ga a sa šoma ka mmušo o ka re bjalo o tlo thoma go šomiša diphiri tšela ba di swere tša naga a thoma go di šomiša go lwa dintwa tša dipolotiki ene ke nto e beyang tšhireletšo ya Afrika Borwa kotsing e kgolo kudu ka maatla le tla gopola gabotse gore Fraser o ile a dira kgopelo ya go fa bohlatse pele ga komišene ya go nyakišiša go ga mmušo ka nko e le ge a nyaka gore go tswetswe phatlalatša diteng tša faele ya SSA kgahlano le mopresidente le ge e ileditšwe gomme ga se a fiwa sebaka se re ka nyalantšha bja molato le gore ga se a hlwa a fiwa sebaka seo sa go hlatsela pele ga modulasetulo wa komišene Raymond Zondo ke go fe mohlalo mo kaone ke araba putšwa go ba ga Matlao ke ntšhušitše kudu ka maatla ge nako ela ntate ena Arthur Fraser a re yena o tla tšholla diphiri ka moka tšele gore bja di tseba pele ka komišene ya moahlodimogolo Raymond Zondo ya ntšhoša kudu ka maatla gobane ge be go swana le rena re ithutetšeng tša strategic intelligence le counter intelligence ke molato o mogolo kudu ka maatla kore ke high treason ya go tšhoša gore o ka re o bo le mohlokopedi wa diphiri tša naga ka ba ke diphiri tša mapodisa goba diphiri tša mašole wena wa tšhošetša go ka dintšha phatlalatša ke go fe mohlala
ko fe mohlala ka naga o swana le America go ka ba leka wa re o bo le moetapele wa diphiri tša mašole military intelligence go ba FBI go ba National Security Agency ko America wa no tshušetša fela ka polelo gore wena o tla ntšha diphiri tša bona phatlalatša amile tronko e go lebana ebile ga ba tlo go emela ke molao wa America ke sa le tsene ga nontate Masoga ka lebaka la nako tla re e gomele gona fao re tla e tswetša pele ka moso re a leboga